shawng nnan, Hpan Karai a ningsang chyeju ni hpe e shawan nngai. Ya dai ni, Laiza muk num kata, Wunpawng mungdan shanglawt ginjaw, dabang chyum ai Laiza kata awang kaw nna, tsawra ai, kamhpa ai, nu wa, mung shawa ji nban hte, shanglawt asuya magam gun, share shagan myit rum ni hpe e, ginjaw a matsun hte maren, ginjaw a masing hte maren, ya yang e, du hkra, anhte ginjaw komiti kaw nna e, woi sa nga ai mung masa lahkam, hpyen masa lahkam ni hpe e, kaw num daw mi rai nna bai, tsun hti dan na, tsun sang lang dan na, hkum na ai, hkawhkang lu ai majaw, kabu ai. Dai ni, nu wa ni hte e, dap shawa hpe e, ndai kaw e, ya dai ni du hkra, anhte Wunpawng amyu sha ni a, Wunpawng mungdan sha ni a, sanat laknak lang ai, rawt malan majan, lam yan ndai hta e, anhte gara hku na e, hkawm sa nna kaning rai n-gam hta e, bai du wa nga saga ai, ngu ai lam hpe, sang lang dan na matu re, ndai gaw anhte ginjaw salang ni law law, shara shagu hta lit gam ai kaw e, ngai gaw ndai maglum kata kaw ang ai hku re. Rai yang e, ndai kaw e, tsun mayu ai, anhte lai wa sai, 1960 ning, 61, ndai daw kaw nna, sanat laknak lang ai, Wunpawng amyu hte mungdan sha ni a rawt malan majan, masing hku na mung shawa, laknak lang ai rawt malan majan masing ngu ai hku na anhte sa wa gaw, shaning 50 ning grau hpai jan wa nga saga ai re. Rai yang e, ndai ten hta anhte sa wa lam hta e, anhte ninggawn mung masa lam yan ngu ai, shing n rai, dai ni na anhte Wunpawng sha ni a amyu sha lam yan nga ting jaw sha re. Anhte a amyu sha lam yan, shing n rai, anhte a rawt malan lam yan ndai hpe, kaning re ai mung masa myit jasat hte, kaning re ai mung masa pandung hte, kaning re ai hpyen masa pandung hte, kaning re ai ladat hte hkawm sa wa ga, ngu ai, masa lam yan kadun mi sha re ai, rai timung, hkum tsup ai, ninggawn mung masa lam yan ngu ai, mung masa gran da, anhte ninggawn mung masa lam yan ngu laika bu anhte lu ai re. Dai gaw e, mung shawa laknak lang ai rawt malan majan masing ndai hpe gara hku sa wa na, ngu ai hta e, majan ndai hpe e, mung masa majan hte sanat laknak lang ai majan, ndai lahkawng hpe kapyawn nna sa wa na, ngu ai policy kaba re. Majan a policy hta ndai hku re. Dai majaw gaw, ten shi a salawat, ginjang ye, wa jaw ai ten hta, mung masa chyinghka hpaw nna, mung masa ku ntsa e, tsun shaga na mungga hte jahkrum kau ai lam, mungga hte jahkrum yu ai lam, kanyet hkat ai lam ndai hpe, tingnyang galaw lai mat wa. Ndai gaw, anhte ninggawn mung masa lam yan kaw nan, anhte a rawt malan na, gasat sa wa na policy hpe nan, mung masa majan hte, sanat laknak lang ai majan, majan hpan lahkawng hku na, kapyawn na sa wa na, ngu tawn da ai re majaw gaw, mung masa majan hku na galaw ging galaw ang ai ten hta, mung masa majan man hpaw nna, mung masa majan maw mat ai. Dai hte maren, dai n mai sai nga jang e, ndai langai mi rai nga ai, hpyen masa hku na ai, sanat laknak hte sa ai majan, ndai hte bai matut sa, ndai gaw, jaw dik ai lam re, ngu nna hkam la nga ga ai re. Re majaw gaw, 1961 ning hta e, sarat lang lang hte re majan hte kapyawn na sa wa ai majan ndai hpe e, grau nna madung grau nna lang lang nang ai majan hpe e, mahta nna anhte galaw mat wa ai. Rai timung, 1963 ning hta mung masa chyinghka hpaw nna shaga yu ai lam galaw saga ai. Rai timung, mung masa bandung tawn ai wuhpung wuhpawng langai mi rai nga ga ai hte maren, mung masa bandung de du na hkun na tsun shaga wa lam n nga ye, lang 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 ai hpe sha mara shagun na, lang lang tawn kau na hku sha tsun shaga wa re majaw gaw, jahkrum ai lam ye, mung masa ku ntsa wa jahkrum ai lam gaw, n mai mat ai majaw, matut na bai gasat ai ladat hte bai matut ai. Dai gaw, 1963 ning, bai 1972 ning hta kalang bai kalan hte nga nna, bai mung masa chyinghka wa hpaw na gap hkat ai lam hpe, gan jahkring na tsun shaga ai. 1980, 81 hpang kap hkra mung kalang ai bai tsun shaga yu saga. Hpang jahtum gaw, anhte a Madu a gam ka hpe, Madu Chyum hpajang ai mungdaw re ai ngu nna, ndai mungdan a npawt nhpang tara upadi laika buk kaba gaw ka bang ga nga shaloi, mu ma hti hkai di ngu na i. Ya na ningbaw pa, ningbaw wa Zawng Hkra La tsun ai, shi nan lawm nna shi nan tsun shaga gaw, hpung kaw ai lawm ai rai nna, shi tsun tsun ai. Mu ma hti hkai di ngu na i. Myen amyu kaba lai lai hku na, Wunpawng amyu sha ni hpe shamyit kau na masing re ai majaw gaw, anhte hpe shing re Madu a gam maka hpe Madu gyin shalat ai, Madu hkinjawng ai ahkang aya hpe n mai jaw ai, mu ngu hpa baw mu kun n chye, mu ma hti hkai di ngu na n jawn tem, shing re majaw bai gasat matut ra. 1990 ning jan hta, 90 ning daram hkan na e, bai tsun shaga wa gaw, 2003 ning na ai hpang she, 1994 ning hta gaw, gap hkat jahkring hkra rai nna e, bai majan ngu gaw, shaning ten sha a galaw wa, shanhte Myen asuya galaw ni mung n dan ai, anhte rawt malan ai ni mung n dan ai, shanhte Myen ni n sum ai, anhte shanglawt, lang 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 ai rawt malan hpung ni mung n sum ai, kadai n sum ai, kadai n dang, ning rai gaw, mung masa hku na she mahtai tam saga, nga nna e, Myen ningbaw bu hkyum mi tsun shaga wa majaw, rai sam ai, ngu nna e, anhte gaw gap hkat jahkring kau dat ai 1994 ni, gap hkat jahkring nna, mahkoi wa, mahkoi wa ngu na mung masa hpe tsun shaga na matu la mat wa ai, Nyilahkan ngu ai, mungdan a, munghpawm a, n ru n ra re dinghku manghkang hpe hparan kau na, tsi kau na matu hpawng ai mungbawng zuphpawng rai nga ai, Nyilahkan ngu ai, Nyau Napyin Nyilahkan de mung sa ai, rai timung, Nyalahkan gale mat ai. Dai majaw gaw, 17 ning tup wa e, dai Nyalahkan ten hta 14 ning tup, alaka be be, anhte lachyum pru ai ten lahpawt mat ai, gap hkat gaw jahkring tawn nga, asuya nnan pru jang ai, mung shawa asuya paw pru wa jang she, ndai mung masa asuya paw pru wa jang ai, tsun shaga mu nga na masu tawn hkrum ai, anhte masu hkalem kau ai katu sha anhte. Dai majaw gaw, 17 ning tup sha n na mat wa, hpang jahtum gaw, mung masa n lu shaga ai sha, lanai hta nga e, roi jahkroi mu gaw, anhte katu hta saga ai. Dai roi jahkroi ngu nna, lanai hta ngu nna tsun ai ndai hpe, anhte madat ai, n ang ai re ai majaw, madat ai. Wunpawng amyu mi htum htum wa u ga, anhte tengman ai lam, anhte tara ai lam, anhte jaw ai lam hta anhte tsap na, ngu nna, dubaw asak law law arang bang na galaw wa sai bungli hpe, dai hku sha n mai shangut ai. Dai majaw gaw, lanai hta ma gade tsun de n dat ai, madat ai. Shanhte nyan ai, နယ်ခြားစောင့်တပ် hkap la kau mu, da ye, နယ်ခြားစောင့်တပ် Dai bai shanhte bai tsun dan kau ai, တကယ်ဆိုရင် နယ်ခြားစောင့်တပ် ဖွဲ့စည်းခိုင်းတာ KIA ကို သိက္ခာရှိရှိ လက်နက်ချခိုင်းတာပဲ သိက္ခာရှိရှိ လက်နက်ချခိုင်းတာပဲ nga gaw, dai gaw, သိက္ခာငါတဲ့ လက်နက်ချ ngu n nga le, mungkan ga, nye ni chye tsun ai. Dai hku rai majaw, bai na, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး lu hkra, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu gaw, shanhte na gaw, shanhte a hpyen ai kadai n nga e, sanat langai mi pyi gaw n woi mat ai, sanat lang ai kadai n nga mat na, shanhte chyu sha sanat lang na, shanhte a sanat yawng hte anhte madi jahkrit nda nna, up sha nna, hkrit gari na e, jasi ai kahten ai na, hkrit nna e, up sha lu dai hpe she, mayam hpa, up lu dai hpe she, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu ai rai majaw. Hpa majaw nga, ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေး ngu gaw, da, လက်နက်အပြည့်အပိုင် စွန့်ခြင်း ngu ai da, လက်နက်အပြည့်အပိုင် စွန့်ခြင်း da, hpa mung masa n re, ndai hku na, tsun dan ma. Ning rai rai majaw, lai wa sai 87 ning tup mung, mung masa hku nna e, tsun shaga na ginjan re ai zawn zawn rai na, n rai mat ai, masu hkalem kau ai, katut sha. Mung masa ngu ai ga hkum ndai pyi gaw, tsun shaga lam na grai yak ai, munghpawm ngu ai a lachyum, English ga rai nga i, federal ngu ndai hpe tsun lam grai yak ai, ning re ai. Re majaw gaw, anhte hpe လက်နက်ချ nga yang e, n cha ai, lang lang n jahkrat ai sha, anhte hpyi hpyi rai nna e, htim yang htim wa yu ga ngu na, nga taw nga ai ten hta, kaja wa mara tam nna htim dat ai. Daba 3, dapdung 15 ginra rai nga ai, Ta Hkaw Krung e Bumsen post ngu ai, section post sha re, marai sin matsat sha nga ai post ai hpe, Myen mu me ဗျူဟာမှူး, Awng Tu ngu ai, ဗျူဟာမှူး langai hpyen hpung woi lung wa hkra din na, wa htim ya. Rai timung, anhte hpe hpan da wa, tara nlang ai ni hpe matsat dai wa, anhte a hpan madu Karai Kasang gaw, n ra, n tara hku na galaw hpe n ra ai rai nme, shi dai gaw, ဗျူဟာမှူး wa hte, woi lung wa hpyen hpung ni, shanhte shawng sanat shangai na wa htim ai rai timung, kaya hkrum mat ai. Hkawm masum ya kri ai n lu ai, re ai kaw na anhte sadi jaw yu ai, rai sai kun, anhte majan wan jahkrawn kau dat na law, nang teng teng myit yu na galaw sai amu re ai ndai gaw, ngu nna anhte shi san sai, တိုင်းမှူး hpe atsawm san yu ai. Sadi jaw ai, ten ma jaw ai, shi dawdan na matu ten jaw ai. Rai tim shi, grai gawng ai, grai rai dum ai, laknak hpe sha kam ai, hpyen n-gun hpe sha kam nna ai, re majaw, majan ndai maning na, ndai June shata 9 ya shani kaw nna gaw, anhte koi yen nan n lu mat wa ai, hkun na ai, gasat ra mat wa ai, anhte a amyu hpe, tinang a hkum hpe, makawp maga